Buono che sei da 2 HP armi non se lo cura Non te lo cura, fidate Fidate che non te lo shoto Fidate che non te lo shoto Vai andù Non attaccano mai, ogni volta è scriptato Vabbè ma prima o poi attaccherai Chi c'ha come... Luciano Luciano Le sono cresciuti i capelli, hai rovistambul La luce ha Pensate in un posto stato che non mi appartiene Gengar l'hai fatta bella figura con me Arrivai dentro Oh Gengar tanta roba però eh Gengarone ha fatto il suo eh Basta che non iniziati il tam e si che se me dirto è finita Oh no Ancora una volta il mio cagnolino avvelenato da questo sbocco Speriamo lo shotto Ah invece si E' vero lo strumento terra Sì o porco Dannati pussi strumenti Vai and po' Not fucking bad guys Not bad Oh no la roccia Raga ci sono cascato di nuovo? Se lascia in po' Leon Ci sono cascato di nuovo No non lo shotto C'ho a vigore sto pezzo di merda Attacca prima di me Dici di nuovo laccio Pazzo Eh Ci sono cascato di nuovo Niente abbiamo capito La prossima volta gli mettiamo Garchomp Sì ma poi Empolion Empolion perché non vuole fare bella figura? Perché non si salva con un HP cazzo? Tanto muo curi Sì Tanto muo rigura No Vaffanculo Poi devo fare una mossa De merda Ma con ste cazzo De bacche porco zio Spero che Si hai messe tutte Super culo Sta cazzo De signora Sta acerboso A questo qua Si lo squaglie Peserà 2000 kg Sto Pokémon Ok no Resisti un po' Se ne pussi un po' Mamma mia Immaginiamo ripar la sabbia Capra Grazie ai due Ottimo Hai fatto una bellissima figura con me Sono molto fiero di te In teoria La velocità dovrebbe essere superiore Vediamo Sì Voglio fare proprio Bella figura con te Mi salverò con un HP E muoio con la sabbia Eh meglio Surf Vabbè sì Per shottarli sì Però azzi L'acerboso troppo 1000x Frate Cioè C'erano quelli Hypnosi Come Hypnosi Ovviamente non ha missato Frate Ci mancherebbe Non l'avevamo shottato? Magari con il livellino in più Buono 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 Il grande Pokemon Come l'avevamo shottato il Pokemon Mongolfiera prima che mi sono già scordato Il grande Gengar Ar 60 Con strumento Palla ombra Shot a sto coglione My man Infernape Infernape I mortacci Infernape Impolion Fratello Ragumo Ah volo? O è vero perché lotta Vuole no? Eh lo famo Lo famo Proviamo sti cazzi Cazzo ci frega Squaglialo Lo cura E lo shot Ah sì Se attaccamo prima È GG Il problema è attacca Prima del Masseo Ce la facciamo Attacca prima del Masseo Alla ombra Sì Schiumalo Beccate un'altra Palla ombra Va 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 a dormire Va Vabbè almeno L'abbiamo bishottato Comunque Prima ci siamo stati Dieci minuti Sul Masseo Rom per cazzo Andum Porca Sgranocchia sto coglione Ma non levare Sbigo attacco È buono Don't disrespect Sbigo attacco Like that Never again Ma perché volo? Perché volo? Non lo shoto con volo Sì Dov'è la info? 90 Baldali quanto leva? 120 Non lo shoto con volo Raptor Allora Raptor Mo lo uso volo Se non lo shoto impazzisco Raptor hai il mio rispetto Ti ascolterò Avevi la mia attenzione? Ora sei mio E ti ciuccio il pisellino Perché non stiamo usando Luxray per la mossa a buio? Ma cazzo Ma so scemo So Magnalo Comunque questo è scriptato che deve sopravviversi per distorciare la dimensione Sì lo fai entrare? Bronzong adesso che fa? Adesso Bronzong ti guarda e fa dicio Sì un cane Farò sicuramente terremoto Boom Staraptor Quando è che gli escate quella merda? È vero posso rimettere comunque Luxray per riabbassargli ancora di più l'attacco Ma queste sono mosse Six head Metti dentro Luxray Ah sì E che non lo fa un'altra volta Entra Luxray Sì porco zi Non è che Cioè non c'ha più L'attacco non ce lo dovrebbe più avere Ma dovrebbe levare uno È vero effettivamente potrei usare un bel invertico Ah sì Time to shine È diventato Rattata E si mette dentro il cane Che alzio aspetta Ah frate è nel dubbio Oraccio frate questo qui C'è sta piancazzo Con quadrato Non c'è sta capi niente E boom Andum dentro Tanto mo' terremoto non lo fa Perché c'è stava prima l'uccello Non può fare terremoto Boom Lancia fiamme Pure svanito l'effetto Arrico Boom Quanto sta dura sta cosa Io ho fatto come Ronaldinho frate No me levi uno Beh comunque se ci pensate ma levato eh Cioè se ci pensi ma comunque levato Considerando che l'abbiamo reso metapod Praticamente Tutti i pokemon vivi tra l'altro Non mi è morto nessuno mo Ecco mo' ci abbiamo un problema Mo' sappiamo underculo un'altra volta Lo dice zio Namo Let's go Diciamo che sono sicuro che non vinceremo purtroppo Tu lo sai che fai Boom Paralizzi subito sto testa de cazzo Ovviamente il campione attacca Fai una scintilla sto testa de cazzo Fammi vedere se gliel'avevi un pochetto Pem Ok Dove cazzo è la mia bacca cedro Dov'è la mia bacca cedro Eccola E mo lo sai che fai Mo gli switchi Cazzo c'ha pure lui Mannaggia troia Andum O Gengar dici Gengar Palla ombre e via Buono Buono che non attacca neanche Dovremmo riuscire a ammazzarmi Se è possibile Grazie La vita è una merda La vita fa schifo Mo gli dà pure la ricarica totale Mamma mia Fidate E rianimiamo Gengar E lui Ah E' un poleon Però non lo posso cambiarsi Come gli è in volo va Caga cazzo sto coglione Non mi scirotterai tu Coglio Ma dai ma manca a dagli la soddisfazione Vai un po Bravo un po Molto buono un po Ovviamente dopo che mi è morto Sta raptor Li mortacci Sua Dici Gengar pazzo raptor O Garchomp Garchomp Sì Terremoto Lo squaglio Vai Garchomp Porco zio Garchomp Annichiliscilo Secondo me Lucario Mo me da una pizza educativa Mi rimane a dormire Aspetta Che s'ha arzato Attacco Attacco speciale Dai shotta lo zio Perite così Sìììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììì Che cella, che cella Buono che sei riscottato E dagli è così Sì, sì, io lo spammo Che cazzo me frega Io vado dritto Spamma, spamma, spamma Ma che me frega a me Com'è successa sta cosa? Specchio vero, ma shottato Frate, non c'ho velocità zero totale Frate, zero totale Cioè, va rivitalizzato qua Per forza qualcuno Sì, non posso Fa un cazzo di niente Mamma mia Mamma mia Non ci voglio Non ci voglio credersi Cioè, è rimasto con HP Anzi, Gengar è full vita Non vale la pena Ma rimetto dentro Empolion E rialzo Garchomp Ma quanto deve essere puttana tua madre Cioè, è, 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 è stato scriptato Dai Ah, sì, c'è culo Cioè, che devo fa' Boh, io mezzo che curo tutti Non me ne sbatte un cazzo No, boh, meno male Meno male, meno male Un po' de bucio de culo Mannaggia Doni per pozione all'UX3 Perché momentaneamente È più utile Meno male Dai, che un po' de bucio de culo Sti cazzi Revitalizza, vai Cura pure l'ultimo Vaffanculo Fallisci, sì Coglione Coglione A starate Rimani con 100 HP Me ne frega un cazzo Fagli questo lascio erboso Vai N'altro lo shottamo N'altro lo shottamo N'altro lo shottamo Non c'è problema Non c'è problema Sta in difficoltà Sì, questo viene scottato E riperde tutti gli HP Che regolano Cioè, potremmo stare un giorno così Cioè, possiamo stare un giorno così Ah, hai perso Ciao Va, dormi, va Eh, ma hai dovuto scottare Empolion, eh Porco due, te pare È certo È certo che me l'ha dovuto scottare Empolion Roserade Roserose Per te Andu Te prego Te prego, Andu Che famo? Chiediamo un mozzi con lanciafiamme Fagli il lanciafiamme, vai Andu me resiste a tutto Ma questo è più veloce di tutti Sì, questo è God L'uccello L'unica persona che non ho curato Guarda che mi viene one-shotato Guarda che mi one-shotta l'uccello Guarda che mi one-shotta l'uccello Fagno bomba sulla puttana di tua madre Devi fa' Oh, no, ancora vivo Spiritomb Che cazzo gli dovevo fare io a Spiritomb? Era Gengar, vè? Palla ombra a manetta, vè? Aspetta Cazzi, io lascio l'uccello qua Che tanto l'uccello dopo diventa inutile Fermate Fai così, borsa Ricarica totale È un po' Buono che è paralizzato It's time Art 66 Che carino Addugiato terremoto Eh, mo mori però, mo, lo so Vabbè, non c'è problema Metti l'uccello contro carchomp Che ti farà terremoto Switchi staraptor E easy Meno due attacco Fida te Lo sai che mi sembra una mossa Fai ved Si ricomincia No, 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 non lo può Non lo, ah sì Se rifà la, la mossa Ma carchomp, ciao Sono qui Perché non mi fai un bel terremoto Operala Ma ha messo al culo, raga È arrivato il momento Non me fa niente È finita, ragazzi Abbiamo perso Li possiamo mettere dentro Luxray E gli fanno un meno uno Ah, raga Fammolo ritorna Fammolo ritorna Allo stato base Fammolo ritorna Allo stato base, raga Ah, sì, se rifà Lo sai che adesso Mi sa che Rifà un'altra volta Danza spada Ma lui Ah, sì, io dopo Sento il mio destino Bravo Lo mando a meno uno Mi shotta staraptor Si mette in poleon Ah, sì, mamma mia Sto a sudà No, tra cartigli Mi ha fatto Ok, è diventato un pippone È diventato un pippone Adesso dobbiamo attaccare Adesso lo attacchiamo Baldeali Così morimo e switchiamo Oh, shit Bravo Ok It's time It's time Agami Te lo dico off stream Gelo raggio Terremoto, no Non mi shotta Non mi shotta Non mi shotta Bravo, empoleon Se gode No Va tappiando il culo Va Bravi ragazzi miei Vi ringrazio Siete stati fondamentali La leggenda narra Che sto ancora A rivitalizzare Luxray E staraptor Facendogli switch Anzi questo è Proprio il Garchomp Mio contro il Garchomp Su era Proprio letteralmente Kimpepe mio Contro Kimpepe degli avversari Au Ma in tutto questo Beccate che team Il Garchomp E Il Garchomp Grazie a tutti.